Hi ku tšeo. wa swi tiva ku xin'wana na xin'wana lexi munhu a xi endlaka xi suka emiehleketweni. Wa tseba gore ntho e nngwe le nngwe e motho a e dirago e tswa menaganong. I nge pfuki i cince munhu i nga cincanga maehleketelo ya O yena. ka se fetole motho o sa fetola menagano ya Hikuva gagwe. a swi koteki ku munhu a endla xilo a nga rhanganga a xi ehleketa. Ga e dire gore motho a dire selo a sa thoma a nagana. That's why Bibele yi ku be careful on how you think. E Amen. re Yeah. Bibele, tlhokomela ka mokgwa o naganang ka Because gona. your life is shaped by your thoughts. Ka re bophelo bja gago bo tshwere ke menagano Yi ya ri gago. languteleleni eka maehleketelo ya E n'wina. re itlhokomeleni ka go nagana ga lena. Hikuva vutomi bya n'wina byi vumbiwa hi mimbuyelo ya maehleketelo Ka ya re n'wina. bophelo bja lena bo bo bopiwa ke go nagana ga menagano ya lena. So xin'wana na xin'wana lexi munhu a xi hleketaka Ntho e nngwe le e nngwe e motho a e naganago hi xona a xi endla munhu a a a ni a munhu a nge pfuki a a te a mbale swo karhi a nga rhangi a hleketa. A motho a ka se tsoge a apere tše di itšego a sa thoma a nagana.